Azul, azul, yebbuḥra lḥal i tṣebḥit-agi dagi Tizi Wezzu. Ɛla xaṭer ula d tagnawt, llan isigna deg-s. Akka tettwalim, ttɛeddan isigna. Yebbuḥra lḥal. Meɛna sgar 12, sgar 10 d 12, ad d-yali yiṭij, ad yeḥmu lḥal. Voilà, ma wen-id-nawi akka ciṭuḥ tṣawratin. Llan isigna, mais ur neẓri ma d-yewwet neɣ xaṭi. Ma yewwet-d ugeffur, bien sûr, amek i s-qqaren, tineqlin ad bdunt ad d-sakent tibexsisin. Voilà, am akken ikcem lexrif. Donc voilà. Tanemmirt.